Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Pamene ndili pamakamakati pa page yokondedwanso ndi amalawi wochuluka page yomwe imadziwikanso ndi dzina lakuti Bakili Mulizi TV, imene ndi page yetu ya official osati pa page ngambwe amene akupangidwa zikumamveka kuti a media team ya MCP ikumachitanso chochita makamaka chopanga mapage amene ya Bakili Mulizi TV kuti mwina make izipereka ma information aboza kuma page imene tili ndi ya official imene ili ndi ma followers makamaka okwana 593,000 ndipo imapanga follow zinthu follow basi. Iyo imapanga follow kandi mapeji kati chani koma imapanga follow zinthu follow. So pamenepa payikidwanso nkhani zina zimene zati pasachidwi ataona kuti nkwabwino tiwerenge tigawane tonse timve ma comment anu kuti mutipo chani kuchokerasa pamenepa pa page ya Bakili. So payikidwa zinthu zingapo sofanga kale sida ziwerenge pakatipa koma tinguwerengabe mwachangu sindiwerenga mu comment tizingopanga focus pa ma post. Post number 1 yayikidwa makamaka dzulo akuti MCP inaluza chisankho chifukwa cha media team yopusa. Akuti Bakili Mulizi TV yapanga post 3 minutes ndi kupanga delete. Koma iwo anapanga screenshot after 49 minutes. Akuluakulu post yosidwa 3 minutes ipangidwa bwanji screenshot 49 minutes. History is the best teacher. Tuona tu akuti media team ya MCP yatenga screenshot makamaka pa page ya Bakili imene ili page ya boza imene idachitayo. So akuti media team ya MCP ndiyopusa page imene yasindika ndikunena choncho kumapeto yamaliza kuti history is the best teacher. Post number 2 akuti kuyambira lero tisiya kulemba maposti tizingolankhula mu video. Tikufuna amene akufanizira ife aja azipanganso ma video ngati muja timachitira. Kuyambira mawa mukaona post yolemba ya Bakili Mulizi TV ikuchokera ku Chikangawa pate. Ifeyo tizidziwika pogwiritsa ntchito mawu. History is the best teacher. Ngati mene idayikambira napo so kuti mapage amene ya Bakili Mulizi TV zikuchuluka kwambiri pa Facebook, akuchuluka afeki. Ndi amalawi amakanika kusiyanisa kuti yona nditi ya boza nditi, ulemba zona nditi kulemba za boza nditi, amakanika kusiyanisa. Komano ya original ndi imene tili ndipo yasindika kunena kuti kuyambira mawa simaika soma post amene tikuwerengawa pazingokhala ma videos okhaoka ndikuti imene ndi ya original. Tuone akuti ione ngati enawa azichita chopanga kope. Post ina akuti chenjezo MCP yasegula mapeji ambirimbiri a Bakili Mulizi TV. Page yathu ndi imodzi yokha pa Facebook pano. Tilibe agent ndipo ena onse mukawaona sitimawadziwa. Sitinayankhulepo makamaka sitinayankhulanepo and we don't have any connection. Paliso ena anatsegula ma WhatsApp group koma dziwani kuti Bakili Mulizi TV ilibe WhatsApp group ngakhale imodzi. Ndi anthu achinyengo amene amangofuna kuberani. Ngati ali madolo auzeni azipanga ma video ngati muja timachitira ife, ngakhale uja amati lai Malawi simbale wathu. Ndi anthu okhaokha amene amafuna kuchukira mu zilankhulo zathu. Bakili Mulizi TV samalemba nkhani zake mchizungu. Mukaona post ya Bakili Mulizi TV mchingerezi mungoziwiratu kuti ndi anyamata a MCP amenewo. Mapeji athu alipo atatu okha. Pa YouTube tili ndi ma subscriber more than 200,000, ku Facebook 591,000, komanso Telegram imene ili ndi 18,000. So tikuona pamene pakuti payikidwa mapeji tingapo ndithu za Bakili Mulizi TV afeki okhaokha afeki ya original yazungulizidwa. Maposti ni ngambwe ngapi koma ndikangopanga focus amene ndabwerera pamudzi panopa. Tabwereratu maposti awiri nake. Nabwera ya black box komanso ya Bungwe la Hrdc Bungwe limenenso likutukwanika kwambiri. So ya black box akuti MBC inachita kulemba pa 18 June 2024 kuti akunkuyu anena kuti black box yasungidwa malo abwino. Koma lero akukana chifukwa akudziwa kuti UTM kuli media yopoyira. Kulibe amene ali ndi kuthekera kubweretsa video imeneyo. Chomwe amadziwa ndi kunyoza DPP ndi APM. Ndiye anthu amakamaka akutuluka nitu musakenoka video mukayipeza kunkuyu akupasani ndalama zake makamaka ndalama zake za magazi zija. History
is the best teacher. So nkhani ya black box ilikuonanso kuti ikusendera ikupita komweko, tione kuti afinyidwe ndi yani, ayankha mlandu ndi yani ngati pali mlandu. Post yomaliza imene ndinabwerera ndi post imene makamaka ikukambanso za bungwe la HRDC, bungwe limene lili makamaka pampanipani kwambiri, lili bize kuyesa kupanga izi kuti pa page imeneyi palembedwa kuti chani. So akuti HRDC imalimbana ndi DPP chifukwa ndi branch yachipani cha MCP. 2019 akuti anasokoneza dziko lino, atawina chakwera onse analandira maudindo ndi kusiya kuzuzula boma. Timothy Ntambo nduna gift chapezi 5 billion contract. HRDC National Coordinator Luke Tembo anamutumiza ku Ethiopia Embassy. Chairperson wa HRDC kumpoto Happy Mhango anamutumiza ku Embassy ya ku Germany. Bile Mayaya aku Belgium komanso asembekera ku America. Makamaka asembekera anatumiza ku America. Ndakupitiza nina kuti nthawi yachakwera kunaphedwa chilima sidikmiya, kunali anyamatazi kwanje, katangale, kusowa kwa mafuta, sugar, ngakhale kukwera mitengo kakatundu. HRDC inangokhala chete. Kuti lero chawapangisa kuti adzuke makamaka nkuyambiranso kulemba ma press statement yani akanangoyambisa chipani, because Malawians are not stupid anymore. Zimene zitu ndizomwe tinabweresa. You can comment pa mapost osamene tawerenga ya black box ya HRDC ya page aboza Bakili Mulizi TV. You can comment timve kuti maganizo anu ndi otani, ndipo imene idali ya changu kusanzika ndi makanda sanzika. Until next time ngoti tikumane so mthawi ina. One by one, usafoka usatamanga, janos, diamene ya mayanga. One by one, udeka say that is better, uweka say that is better. One by one, oh, na, 118, yeah. I wish it me them a real chunga masaja. Muntu wina I see you, yeah. I see you. Yeah, I see you on the board. I said, make sure man in this. Bena pake life ikavuta, kuvuta. Yeah. Anza kuose ama kutuluka, yeah. Same ghetto, kukusemela zinyau, mama blessings zao usakale nao. Same ghetto, kukutenga wachilendo. Same ghetto. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.